Saosa buchumako silnika. Nomil silbegipa dongana. Kuchil mikil ba·rangrang dakpile silgipa saksa nomil dongana. Uara songsulni panteko mikchana. Wai, mikcha ka·sani golpo aganna gita am·enga. Nabane? Namen mikchajokna, ka·sajokna, ra·na kimnani tik ka·jokna, tik ka·grikjokna. Nokchame angsarienggipa ka·piljokna. Mikkang bilsiode February jao bia ka·gnok ine tik ka·e donahajokna. Ode indakmiting somoio ua nomilara maiba ka·e oko chango dongjoknakon. Indiba ua me·asa baksade turim dongrimkujachimnaro. Indiba oko chango dongjokna. Iko me·asa knajoknai. Nang·ni mikchagipade, ra·na dongna am·gipade, oko dongjoknaba sakgipinoni ma·drangrangoni manengjokna ningjokna. Iko knaimina biaba galna am·joknai. Tode anga ia me·chikko ra·ode angna man sonman dongjawa. Iniman biaba anga galaignok inemina galna miksongmiting somoio mai dakana bina? Jumangchi aganjoknaro. Ne ia nang·ni ra·na tik ka·gipa me·chikko galnabene. Ia oko kenggipa bi·sade darangoni ong·ja, gisik rongtalgipaonisa ine aganjokna. Sawaira? Ha? Ma·sia ma·sija? Ma·sigipade mirik pagipa tangka on·gen gong 10. Mariam. Mariamara gisik rongtalgipaoni bi·sa donganaba. Ini gimin Josepara galna am·achimnaro sakgipinoni inimna. Indiba gipin jawaoni ong·ja, rongtalgipa gisikonisan iara. Uan Jisu ong·a. Da·alo an·chingara mai salko manienga? Ha? Sonibar. Sonibar salko maniengamo? Jisuni birthday. Jisuni atchiani salko maniengamo? Aro knakobne? Saksa namen man·e cha·begipa dongana. Nok ga·sue rika, gari ga·su ga·suko ra·a. Haida Thar inggiparangko gariba jakkalana, una bate ga·su ga·sugipa damni garirangko. An·ching YouTube-niko mobile, maiba video nimiting somoi advertise nakatama nakatja? Da·o angni man·e cha·gipani aganmiting somoi advertise man·gitik ong·a. Tarakbo advertisement. Chrokani chrokoni aro chabi galjokba. Acha, anga matchote aganatchengane. Man·e cha·begipa mande saksa dongana. Nok ga·sue rika, gari ga·su ga·suko ra·a, tangka paisa bang·a. Indiba ia mandera kusini dongjana. Kusini dongjana. Salantian bini gisikode duk ong·simsimaiana, tension ong·ana. Bia an·tangko so·ote sina gita sikana. Uandaken salsao, da·alde anga a·gilsako janggi tangoba kusini dongja inimna, an·tangko so·ote sina inimna, bini nokni kosakgipa gadangona gadoangahana. Anga jedakoba de nok kosakona chokoni signok inimna. Chokoni sina inimna, building kosakchi gadoangemna, A·chikko nike nionatchengna skanggipa. Nionatchengora saksa mande bildodoe chrokengna nike. Tode name niara maina mancha chrokenga, maidako mande chrokengna nike name nike niatora biara jak dongjana chrokgipa mandera. Hale? Ia mande jak donggijagipa mandean jak samgni donggijagipa indakpile chrokna man·a. Indiba angade jak samgni donga. Aro tangka paisa bang·a angade, nokba ga·sue rika angade, gariba nama namako ra·na man·a angade, indiba anga kusi ong·na gita man·ja, anga chrokna gita man·ja. Maini gimin ia jak samgni donggijagipa chrokenga indakpile kusi ong·e. Acha, anga biloni sina skang, chokoni sina skang, anga ia mandeko sing·na gita nanggen, ma·sina gita nanggen, inemna tarake katonbahana. Kosakgipa gadona tarake katonbaemna. Oi, che·bacheng, ine okamatahana, ua chrokgipa mandeko. Jak donggijagipa mande chrokengani gimin okamatemna sing·ana. Na·a maidake indake Jak samgni dongjaoba kusi ong·na gita man·a, chrokna gita man·a. Angna talate on·na man·genma? Inon, ia chrokenggipa mandera, jak samgni donggijagipa mandera ka·o nange indatahana. Angko kusi ong·ode nikama? Kusi ong·o chrokode nikama? Ine. Anga ki·sang ka·gitana brikna man·ja, gilurengeba. Jak samgni dongjana, ki·sang brikna man·jana, inaha bia bilduduengena ro. Na man·e cha·naba gnang, tangka paisa dongnaba gnang. Indiba kusi ong·na gita man·jawa. Nang·ni ka·tongo jokatgipa Gitel Jisu Kristoko atchiatjao genchim ong·ode kusi ong·na gita man·jawa. Mitela, anga iaksan agana, da·o salgimpagipana somaiko on·gen.